Vader, ek wil net sê dankie. Weer eens, Here, asseblief, wees met ons, lei ons soos 'n gids. In die naam van die Allerhoogste, baie dankie vir alles. In Jesus se naam, Here, laat ek weer eens bedaar en laat ek van die toneel afkom. Laat U, ons hemelse Vader, gebruik maak van my liggaam, my tong, my mond, my oë, my liggaam, my hande, my voete, alles, Here, wat ek besit, maak gebruik van dit asseblief. As ek van die toneel afkom en U word hartlik uitgenooi, Heilige Gees, vat oor aan die siele, aan die geeste en aan die vlees van die mense, in Jesus se naam. Sicela Nkosi. Amen. We may be seated. Amen. Once again, greetings. Nginibingelele futhi egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ngifuna ukukhuluma ngemessage ethi "The Mighty Conqueror". I think when you say in Zulu "conqueror", I think unqoba, banqobi, ne? The Mighty Conqueror yini? Abanqobi, ne? Yeah. Ngifuna ukukhuluma ngabanqobi. I just want to talk about the conquering. Now, then nizobona ukuthi why at the end time the devil izofoma yonke into. Lalela, I'm going to shock you with something that you don't know. Are you aware ukuthi the guns of hell or the darts of hell, they are actually pointed to the message believer? Are you aware ukuthi uSathane is not actually scared so much of the other Christians, but he look at the end time, those who believe the message of the hour, because they are the one that's the headache? You know why? Because they know the fall of the devil and the ending of the devil. Amen. Nina bazalwane. That's why the message is not just a message. That's why nani nginitshela ukuthi take me serious, each and everything that I preach, because it's golden nuggets. Let me carry on. Nisesenami. Yazi yabona manje nginivule umqondo, basho njalo ne. Nginivule umqondo nizobona. That's why ngiyangicela, keep on coming, so yenza ama study, because I started already nge rapture. I was preaching rapture when some of you went to visit Marnipek. You remember, angazi ubani bala nangikhuluma about the first rapture, second rapture, third rapture. Ngathi kenzeke 4 yama rapture, kusele only 2. It's on the YouTube. Nazi ukuthi kenzeke 4 yawo. It's only 2 for those who are not here. Nalibheka ku YouTube. Only ama rapture yenzekile. I said the first one was Enoch. Ngathi the second one was Elijah. Ngathi the third one was the saints. uJesu Kristu nakefa, nakhumbula ukuthi kwenzekani? Wavuka emathuneni. Ngathi the fourth one yilaba abafa naye. Ngathi the fifth one is the bride and the sixth one is Elijah and Moses who are coming back. Are you aware that Moses and Elijah coming back? Baningi bebahamba bavakasha ne? Ah, yazi kusho ukuthini, ababukela ama-video. But I've got it on the video. Then, okay, let me briefly ngidlule bese ngena ku-message. First rapture, the one that was raptured, Enoch did not die. Lithi iBhayibheli he walked with God. Nakushisa ngizovula ningitsheleni na. Lithi iBhayibheli Enoch walked with God. Enoch did not die. Enoch wahamba noNkulunkulu wanyamalala. That's what the Bible say. Now you remember we spoke, yeah. Number 2, umuntu azange afe u-Elijah. Elijah did not die. Ngishumayela, like I said, obenihambile, yeah. But nibheke, u-Elijah azange afe. He was with God. Now bheka the book of Kings. Lithi iBhayibheli he went to heaven with the chariots. U-Elisha wamemeza wathi, "Oh, my father, where is the God of Elijah?" He did not die. U-Enoch azange afe, u-Elijah azange afe. The third one wafa mara waba resurrect. UJesu wafa, wathi nakaqeda ukufa waba resurrected. After 40 days he ascended. We call that rapture, i-ascension. Bese abo Abraham nabo Isaac nabonke labantu laba bababona eJerusalem ebafa kudala nabo Sarah, nakuvuka uJesu emathuneni nabo bavuka baba raptured. That was the fourth rapture. Bese the fifth rapture ezoyenzeka, it is the bride, umakoti kaJesu Christ, who will be raptured, ngoba lithi iBhayibheli abebalele angeke bashiwe yilabo basukumile. Remember I told you before, not everyone is going to die. Kunabantu angeke bangene emhlabeni, emhlabathini uJesu nakayobuya, mara umzimba wabo uyoguquka, bese labe baphuma emgodini, they will change and both bodies, bese baba rapture. That's the fifth rapture. Bese kuza the sixth rapture. The sixth rapture, in the book of Revelation chapter 11, uMoses no-Elijah bayeza. Remember, Moses died, mara zange bathole ini ithuna lakhe, alakho lazi ithuna lakhe, wangcwaba izingilosi, uNkulunkulu kuphela wazi ukuthi where is the grave of Moses. Lalela, bese u-Elijah azange afe, he must come back. And guess what? Nawufunda the book of Matthew chapter 17, uJesu nakagibela on the mountain of transfiguration or changing, nakamile entabeni, lithi iBhayibheli there came Elijah. And came Moses. What to Peter, but that's Elijah and that's Moses, because they represent us something. Mara the two, they are coming back, and guess what? Moses is going to die for the second time. Amen. Do you know what Moses, when he comes, they're going to kill him again, and he will be resurrected. Elijah did not die. They are going to kill him. And in the third day, bese baba resurrected, which means nababangcwabile, lithi iBhayibheli the place was called Sodom and Gomorrah. Bese nabavuka, bese kuba i-rapture 6. Amen. Amen. I know ukuthi I'm a bit deep, but I'm going to do teaching. But ngiyanicela, please, I beg of you. Nanifike lapha nibheke or ningithinte, ngizonithumela ku-group link. Ngizogijima so that when I carry on, bese nizobona. But I preach about the rapture. But now I want to carry on. I want to talk about something that I mentioned before. Singaqala ngene messaging. Amen. I want to talk about the mighty what? Conqueror. Listen to the statement la engizosifunda. There is many men who can make great statements. There's been many philosophers in the world. For example, by Buddha, uMuhammad, uConfucius. Did you know ukuthi uMuhammad wayenza statement? The Muslims will not tell you that. UMuhammad nakafa wayenza statement before half. What to Muhammad? "I do not know the way to life." Did you hear what I said? What to Muhammad? "I do not know the way to life." What did the one that knows the way to life is Nabi Isa, peace be upon him. Who is Nabi Isa? In Islamic, uJesu bambiza ngo-Isa. That's why what to Muhammad? "I do not know the way." But the Nabi Isa is the way. Kabanga Muhammad at his deathbed. Because you know how Muhammad died? Muhammad was poisoned by a Jewish woman, because Muhammad killed amaJuda, ifamily yakhe, and this woman wamfakela ipoison, wamthatha ngenkani ukuthi abe umfazi wakhe. Wathi makamfakela ipoison, the poison yamudla phakathi. Wathi makazofa wathi, "I do not know the way." Atshela abalandeli bakhe, the Muslim, wathi, "But Jesus Christ is the way." Ah man, can we give the Lord a hand of praise? Muslims will never tell you that. Now there's another one, I'm a China, but to Buddha. Who Buddha was respected. Even Buddha come and make the statement. Confucius make the statement. All of them, lalela, all of them, they say, "We do not know the way." But nakufika kuJesu, uJesu did not say, "I do not know the way." Instead, Jesus said, "I am the way, I am the truth, and I am the life." Ngikuphila, ngikuphila, ngiyini, ngiyiqiniso nani. I am what also? The way, the truth, the life. Impilo, iqiniso nani? Nendlela. Thank you. Cabanga, uJesu kuphela owaba qualify ukhipha lamagama wonke ama-leader, nakufika lapho wathula, but uJesu wathi, "I am." Amen. Amen. That's why ngifuna ukuyithatha kancane kancane. Watch now. It says here, Buddha and all of them, remember the statement is famous esenza uJesu. I'll always love to quote that statement. And Muhammad could not say that. Like I said, Buddha could not say that. Omunye umubani, abo Confucius, they couldn't. Are you aware Jesus was the only one who said, "I've got power to lay down my life and pick it up again"? I love that statement. UJesu wathi, "Nginamandla okulalisa impilo yami ngiphinde ngiphakamise." Ngamanye amagama bekabatshela ukuthi abantu bazongishaya, umhlaba uzothi bangibulele, but by right Jesus azange abulawe abantu. UJesu yena wafa ngechoice yokuyenza ukuthi yena wuye owadecide ukufa. Ngoba why? You can't kill God. Inyama eyafa, but there was God in him. That's why athi, "Mina impilo yami ngizoyilalisa, nangiceda ukuyilalisa ngizophinda ngiphakamise." Azange athi bangibulale. Yes, wafa, wavuka, baclaim ukuthi bambulele, mara zange, bekuyi-choice yakhe. Ah, do you hear what I say? Bekuyi-choice kabani? Yakhe. Yes, bamshaya, bamenza konke. Yes, he gave his life, but he said, "I've got power to lay down my life and I will pick it up again on the third day." Le mpilo wayehlisa, waphinde wayiphakamisa. Who can do that? Yabona, no one. So this must be God, amen, in the flesh. Nisesenamba zalwane? Lalela, that's one beautiful thought of Christianity. That even today, as we speak of the gospel, we do not have to take the hearsay or historical things about it. I ask the question, what good is God if God is stuck in the history? UNkulunkulu umuhle kanjani kithi nangabe uNkulunkulu usese usahleli u-stuck-e le mandulo? Lalela, if God cannot do what he did yesterday, then God is not God that's worthy of worship. Amana ngizwa. Did you hear what I said? Nangabe uNkulunkulu was able ukuthi abantwana baka-Israel have to take them out of Egypt, abaphasise amanzi, abanike imana. If God could have performed miracles then and failed to do it today, then what good is a God? What good is a God that can take the children of Shadrach, Meshach, and Abednego out of the fire but cannot perform the same thing? What good is a God that had power then and does not have it now? What good is a God that was miraculous then but is not miraculous now? What good is a God who healed the people then but cannot heal them today? Usizani uNkulunkulu njalo? Nangabe uNkulunkulu uthi umhlabeleli uJehova wasemandulo kusasewuye namhlanje, meaning lento ayenza izolo nanamhlanje kosela. Ah. Amen. Ungangitsheli ngoNkulunkulu oku-history. Lalelani, lalelani i-secret naye. Uyabona kuhle u-quote bo-Abraham, abo-Isaac. Yiqiniso konke lokho. But here is the danger. U-Abraham waba ne-experience yakhe ngoNkulunkulu. Moses had his own experience with God. Joseph, about the woman, bonke. The question is, when uzoba nini ne-experience yakho noJehova? Sonke lasikhuluma sithi uMoses, yes, Jehova utsho uJoshua, yes, bayenze lokhu, ya, yibo. What about wena? Ah, wena kanti awufuni usu-quote kusasa ukuthi bekuno-brother othize no-sister othize. Lalela, abo-Moses nabo-Abraham bekungasizi ingilosi, bebafana nawe nami, mara ngoba bebamthemba uJehova bahlala kuye noma kunzima noma kunjani. That's why uNkulunkulu wabakhumbula. Sikhuluma ngabo, mara manje sesifuna ukukhuluma ngani, ukuthi nanihambile sitshela abantwana benu nezizukulu zenu ukuthi bekuno-brother no-sister othize. Amen. We want to talk about you. Amen. So why don't you leave that legacy? Be true to God, uzobona wena. Lalela thina, the heart ought to make the Christendom today very happy. That's why uPaul nakakhuluma uthi, "I know him in the power and the demonstration of the Holy Spirit." Bekutshela ukuthi uJesu into wazenza, you'll be shocked the thing that he might done. Lalela, they might not have known much about mathematics, about algebra or anything of the modern education. They might not have known much about that, but they know him. Lalela, lalela, lalela. To know him is life, but to know about him is knowledge. Zithule izinto. Kunabantu ebazana noNkulunkulu bese kunabantu ebazi ngoNkulunkulu. Okubalekile ukwazana naye, ngoba ukwazi ngaye yi-knowledge, but ukwazana naye impilo. Hayi, mina ngazi nangizwa. Namthola, namthola. There's a difference ukuthi wena wazi uNkulunkulu nokuthi uwazi ngaye. Lalela, don't get me wrong. I read my Bible and I pray. I study my spoken word. I listen to the audio. Yabona nawenza njalo, you know about him. Bese after knowing about him, uthi, "Lalela uNkulunkulu, ngizwile ngawe, manje sengifuna ukwazi wena." Kunabantu bayazi ngaye, balazi iBhayibheli, mara bamazi umnikazi wale Bhayibheli ebalifundayo. Ah. Nayi danger, nangithola bazalwane. Kosele sazane nobani? Mnikazi. Lalela. Ukwazi ngaye kuhle. Mara ukwazi ngaye akuyokufaka ezulwini. Ngoba uyazi ngaye. Ifana umuntu athi wazi uMichael Jackson, uthi ujiva kanjani. Mara umaza zawumsheke nangesandla. Fana noMandela, uvile ngaye, umbone ema-TV. Mara umaza zawum in person awumazi. UJesu ufuna ukuthi after uzwile, ngoba lithi iBhayibheli, "Faith cometh by hearing and hearing the word of God." After uvile ngaye bese ungena phakathi kwayo, ngoba na ungazani naye bese sihamba nokufa. Amen. Are you with me, church? Amen. Lalela. Sorry. Many people go and learn ama-catechism. They think that is life. Do you know what is catechism? Catechism, I'm not criticizing. I'll show you something. Kunezincwadi ezincane. In many churches they have. The Roman Catholic have it, Lutheran have it, I think the Western they have it. I don't criticize what they have inside. But nababafundisa bathi, yabona le ncwadi le, ungayazi ngenhloko nangengqondo, urecite. Wena nawufa ungena ezulwini. And that is a lie. Amen. Bese namanye amabandla athi, if your name is in the book, nababhala igama lakhe encwadini esonto, the day ufa ungena ezulwini. That is a lie. Kunamasonto abelieva njalo ukuthi ubani, hayi, encwadini ethu khona, nasezulwini yaziyo. Bazalwane, let me tell you, ungaba sencwadini yasesontweni, uNkulunkulu angakwazi nokuthi ungubani. Do you hear what I say? Ukuba sencwadini esonto ungeva bakuthusa. That's why back in the days, this is what Rome have done. AmaRoma bebafika ebantwini, bekutshela ukuthi bebenzani. Dala bakhuluka abantu amaRoma. Nabafika ebantwini abahluphekile, bebathi bheka, ukhokho nogogo wafa ngesikhathi eso. And ukhokho nogogo bayakhala, baku-purgatory. Indawo la bajeziswa khona. Wathi, lalela, but wena njengoba usebenza uhola kahle, na ungafaka imali ethize, bazoza necoin ikhala, bese thina abafundisi sizobathandazela, bese uNkulunkulu uyabakhipha ngoba sobhadalile. Ah, ningizwa? Do you know ukuthi amaRoma bayenza njalo? Yes, isonto bebenza njalo. This I'm it's the truth. I know they're going to get the video and I'm not afraid. It's the truth. Bebathi nabo babheka esontweni, abantu bebayiswa ukuthi they want the names in the book, Sister Shamaine, and bathi incwadi yabo nayikhona. That's why abantu bebanganandaba ukuthi baphila yiphi impilo, as long basencwadini esonto, bayazi ukuthi noma bangaqala kanti Emery yena getate bayangena. That's how uMartin Luther wavela lona ebakhe isonto after yena. Wathi uMartin Luther, "The just shall live by faith. Roman Catholic, you fathers, cardinals and pope, you are lying to the people. There's no such a thing." And uLuther was part of the Catholic. Wathi nakabona iqiniso, wabajikela, bafuna ukumbulala. Wathi, nina nenza imali ngobugebengu. Hamba naniso. Do you see the danger esikuyo? And the people are still like that. Did you hear abomama kakhulu, abogogo, the first thing ebashayo, bathi, mntana, mntanami, nedi incwadi yesonto, incwadi yesonto igcwale, because awubablame, babafundise njalo. Amen. Babafundise njalo. And that's why that lie nanamhlanje. That's why if you go to Rome, nawungabhadali izindleko, bayabheka okhonza la kabhadala indleko lo akayophumela esontweni, yophumela ekhaya. I speak from experience. Oh, izindleko ziyashoda, okay, and akuyo kungcwaba ufana ofamous, so thumela laba ebaqeda ukusukuma, labafana abancane bahambe bawungcwaba. This is what has been happening. That is why nakashona angeke ubone umfundisi odumile. Bathumela laba ababuye ecollege, ebawuyabona noma shumayele ukuthi uyabhayiza, ukuthi lo muntu usafunda, uzobhayizela ekumamakho oshonile. Amen. That's why, but akushone umuntu emabandleni ngenzwa so, akushone umuntu onemali, oprominent, orich, umfundisi uyamathuba. Nangabe ngoba Saturday umfundisi ulapha until Saturday, inkonzo ibamba uya waya lo muntu unemali. Makushona umuntu ungathi uphuwa, bamtshela ukuthi ema nenhloko engekho, babatshela ukuthi ngiphethe inhloko, hamba uyonceda lapha, hamba ungcwaba lapha, and abantu abalalanga, babhekile. Let me give the Lord a hand of praise. Are you with me? These things are happening and you know they are happening. Do you understand? This is a time we're living in. Namhlanje it's different. That's why you must be careful. Amen. Are you still with me? Amen. Amen. Now lalela. To know him, it's life. Remember that. Ukwazana naye yini? Uphila. Bese ungamazi yini? Ukufa. That is why remember that a Christian friend, sinner, that to know Christ is life. Lalela, many people go and learn the catechism, lengitshela wona. They think there is life. Many people go and learn the Bible. They think there is life. Lalela, lalela, now, don't get me wrong. I said many people learns the Bible. There's nothing wrong. That is what the emphasis, study the word. But now, Nithi nanilazi bese uNkulunkulu, we know about you. I want to know you. Because abantu abaningi, they only know the Bible, bame lapho. Uthola umuntu une-Bible knowledge, mara uNkulunkulu akekho enhliziyweni. There's a difference between having the Bible knowledge and having the owner of the knowledge that you possess. You must have the knowledge, but the owner must direct the knowledge. Lalela. Ngoba when you have knowledge and uNkulunkulu is not there, uyingozi to yourself and to the society. You become an intellect to know the Bible without the author of the Bible. I met many people, they know the Bible. They know the Bible, but they don't know umnikazi. And you see it in their conduct ukuthi mara umnikazi akekho la. Uyalazi iBhayibheli, uyalikhowuta, udlala ngalo from Revelation to Genesis, mara umnikazi akekho, uyamphika. That's why lithi iBhayibheli, they know, lalela, lithi iBhayibheli, they have the godly form, but they deny the power thereof. Banesimo sobunkulunkulu, kodwa bamphika uNkulunkulu. Hallelujah. Aningizwa? Ningizile, bazalwane? Banesimo sani? Sobunkulunkulu. Ngamanye amagama, nabakhuluma, bakhuluma njengamaKrestu, bahamba njengamaKrestu, into bazenza bam banesimo, mara uNkulunkulu yena abafuni nokumbona. Ngamanye amagama, banesimo sobunkulunkulu, kepha yena akekho phakathi. Don't find yourself in such a thing. Amen. Dala sihamba kule. I've been long in this game. Amen. I've been long in this game with elders. I know what I'm talking about. Amen. Some of them, when I met them, bathi, "Japaru bambelele." There's a man who made a statement, I will not mention him. Unokungivakashela la. Hlala la kithi. I nearly cried tears. Uze last week azongiva, uyathanda ukungivakashela, ngangivakashela futhi isonto. Uthi kimi, "There's something that I don't understand, Jabbar. You la esontweni, you think I preach a hard message. Hamba ubuza laba benginabo ephakama. Hamba ubuza laba benginabo ephakama. Nang brother, good man. Is that right, brother?" Uthi lo brother Jabbar, is something that I don't understand. Ukhotha abantu abaningi ebakhule engibakhulisile. Uthi, "Jabbar, I don't understand." Uthi, "Coming outside kulento bosinika yona. Uthi when you preach hardcore message, uthi, brother, you never retreated. Into yakho but no." Uthi, "Jabbar, all of us, we were trembling the way you were with the word." Uthi, "But na into engishaya. Uthi, I can't understand, including myself," usho yena. Uthi, "I don't understand ukuthi siwe kanjani saya emhlabeni phansi kweministry yakho." I nearly cried tears. Ngamanye amagama, this man came to actually compliment me. Ukuthi, "Chaparu, udlalile ini indima yakho." Uthi la uyangithola? Uthi laba baphume phansi kwakho, uthi they know very well ukuthi nasikhuluma ngoJapari sikhuluma ngani when it comes to the scripture. And this man is coming, uthi, "I can't understand." Uthi, "The message that you dish out," uthi, "brother, you did not retreat." Niyangithola, niyangithola. Do you understand? So that's why noma bakuphi nabangibona, they still have that respect and I still treat them as my equals ngoba ngibazi and I believe that God will draw them back. I will preach a message, I think next week, after 2 weeks. Kune message engifuna ukuyithumela, ngiyishumayela. It's a very emotional message. Ethi, "Don't leave a wounded soldier behind." I want to talk about that. Amen. Don't leave what? Behind. That is very much important. Amen. Lalela, sengiqhubeka now. Now listen now, the Bible say, now it was the Easter morning. Ngikhuluma ngama disciples and they were broken hearted. Remember, bekunabafana ababhuti abayi-two. Lithi iBhayibheli, the way to Emmaus. Ema angazi ngesiZulu bathi Emmaus, what it is. Labantu bebayi-two. Now listen very carefully. Labantu, they witness ukuthi uJesu bamshaya njani esiphambanweni, how brutally he was killed. Labantu were heartbroken. And lithi iBhayibheli bebahamba in the book of Luke. And then abahamba labantu, they talk about this Jesus, ukuthi this man uthize ngelanga lesithathu will resurrect and bekavukanga. To them bekubonakala ngathi uJesu was a myth, was a mythology. It's a lie. This thing don't exist. Nahamba baqotha izwathini iBhayibheli, ngifuna ukunitshela lokho. Emakhaya, all of us. Emakhaya, did you know ukuthi nanikhuluma ngoJesu, nanibiza igama lakhe, ngikhuluma wonke amakhaya ala different? Are you aware ukuthi when you talk about him, nawukhuluma ngaye ekhaya, did you know ukuthi nawubiza igama lakhe, ukhuluma ngaye, did you know that he appear? Amaningizwe. Ngiyayiphinda lento. When you talk about Jesus Christ in the house, nabantwana, nabazukulu and everything, are you aware ukuthi nawukhuluma naye, mhlawumbe ni-three, nani-three, he come to the fourth person? Yeah, are you aware every time nanikhuluma ngaye, uba lapho ngoba you talk about him? Yes. Everywhere, when you talk about him, he appear, but nina aware. Uyazi why? He appear to confirm your talk. Hayi, man. Angazi ubani, and did you know ukuthi Jesus Christ or the Bible is the only book emhlabeni nawuyifunda umnikazi wakhona bese umaduze kwakhe kubukela? Zonke izincwadi nawuzifunda umnikazi akekho lapho. UShakespeare ufile, akabi lapho nawufunda incwadi. UMandela, Long Walk to Freedom, ufile, akabi lapho nanifunda incwadi. Robert Sobukwe ufile, akabi lapho nanifunda izincwadi. Muhammad ufile, akabi lapho nanifunda incwadi zakhe. Mara when you pick up the Bible, whenever, when you take the Bible, the Bible, nawulifunda umnikazi wakhona uyayehla, akhombe imfihlakalo, a-interprete izwi lakhe, athi, "Mntwanami, le scripture ongasi-understand sithi loku naloku naloku." The Bible is the only book when you read it, the owner come and support you. Hayi man, are you with me? Do I make sense? The Bible is the only book. Zonke izincwadi, no, but the Bible uyayehla akutshela the scripture sithi lapha nalapha, bese uthola ini? I-revelation. Amen. That's how he gives you the revelation when you read the Bible every day. Lalela, ngiyakutshela i-secret. How do you know that a Christian grow? Umntana kaNkulunkulu, how do you know? Hoe weet die kind van God groei? Umntana kaNkulunkulu ukhula nakathola i-revelation. Nasifunda iBhayibheli, silifunda ngamandla wethu, we become intellectual giants, but nasifunda iBhayibheli, sithandaza, simcela ukuthi asikhombe. Lalela, uJapar cannot interpret the Bible. Yaphinda, uJapar akanayo i-ability. The day when I say I interpret the Bible and I can give you revelation, you must run away from this church. You must know I'm a liar. Akekho umuntu okwazi uku-interpreta iBhayibheli njengomnikazi owalonda lo owalibhala phasi. Wuye ozayo ngoMoya Engcwele, bese uyali-interpreta, bese ukunika i-revelation. Akunapastor who has the ability to give you revelation. Umfundisi nakashumayela bese uthola i-revelation, akusulo mfundisi, uNkulunkulu ophakathi kwakhe onika wena i-revelation. Angazi nangithola, bazalwane. Do you hear me? Bese uJehova uthatha izwi lakhe, uyali-interpreta. Whenever we read the word, he interpret his own word ngoba laziwa kuye. Lalela, nangabhala incwadi namhlanje, nginikele esikolweni bayithenga, akekho umuntu ozoyi-interpreta njengomlondi washo or inamanga. So uJehova, he's the one that interprets it. Amen. Sina understand man? Nanivukushisa bavule lapha nangabe niyasha ne, if you guys are burning. Okay, listen, angiyonikhipha late namhlanje. Amen. In the Easter morning, naba labo bhuti abayi-two, listen, bayahamba, ba-disappointed nabakhuluma ngoJesu. I could hear them saying, "Emkani, we are so much disappointed because we thought ukuthi uJesu lo okhuluma so liye." Lithi iBhayibheli nabakhuluma, Jesus appeared among them. UJesu wenzani? Wa-appear. Wathi nakavela phakathi kwabo, izwa wathini uJesu. Wababuza wathi, "Bangani, kanti kuyenzekani?" Udiva bathini bakhuluma noJesu? Bathi, "Kanti ubuyaphi wena?" Go read the book of Luke. Bathi, "Wena ubuyaphi? Kanti wena ubuyaphi?" Babuza uJesu bathi, "Kanti wena ubuyaphi? Usibuza umbuzo so, kanti awuzwanga ngoJesu wabethelwa ekosela avuke ngelanga lesithathu? Ungubani? Ubuyaphi?" Azange athi uJesu, "Nginguye." Walalehla. Ah. Cabanga, bakhuluma ngaye, bakhotha yena kuye, umnikazi wathula. Sometimes into nawuyazi, shayela phasi, uthule ngathi awubonanga. Amen. Now uJesu, when they talk about him, bakhuluma ngaye and he kept quiet. Izowaphendula wathini? Wathi, "Kanti nina slow of heart." Wathi, "O fools, nina ziwulwa." Wathi, "O yele domkopo." Kwasho uJesu, wathi, "Kanti awusho umbhalo ukuthi lo muntu, they will kill him, I mean, he will die, on the third day uzoresurrecta emathuneni na? Kanti ngikhotha still azange babone, kodwa umuntu ukhuluma iqiniso." Now kule ngoma eniculayo ethi "Hlala nami," something like that, lishonile ilanga, niyazi umfundisweni yabhimba ngisho ngizoncedisa. Now le ngoma bayithatha kule scripture. Lithi iBhayibheli nabahamba, uJesu wayenza ngathi uyadlula. Uyenzani? Lalela, bangena la, nakayenza ngathi uyadlula, bambinda, bathi, "Oh, hlala nathi, ilanga selishonile, sicela ukudla nawo." Wangena phakathi, abazi uJesu wadosa isitulo, noma amaJuda bewangahlala isitulweni, bewahlala phasi. Wathi nakahleli uJesu abathela iscripture. Nayi secret: uNkulunkulu, there's one thing angeke ayenze mistake. Nawushumela izwi lakhe pure as it is, uyeza areveal. Guess what? Nakahleli uJesu nabadla, before badla, banika uJesu isinkwa. Lalelani, wathatha lesinkwa, wabonga, naqeda ukubonga wahlephula. Nakahlephula, laba beyithuba bathi, "Hayi man, umuntu owahlephula isinkwa ngale ndlela le bekuJesu Kristu, akekho omunye. Ubani lo?" Amen. Which mean nangishumayela, the only way uNkulunkulu angisupporte, kosele ngisiphule the way wahlephula ngaso. Nami izwi lakaNkulunkulu kose ngihlephule ngaleso standard, ngoba mina ngingafaka i-injection yami ne-interpretation yami, angeke ayehle. Mara nangilishumayela ngendlela asinike ngalo, uyayehla bese uyaliconfirma. Ungangena gogo, do you understand now? Lalelani, lalelani. Nakaqeda ukuphula lesinkwa, I love this. Lalelani bazalwane, I'm going to tell you this. UJesu bekavuka kuphi? Bekavuka ema. Nayi secret, ngike ngantshela, uyangidemonstrate futhi. Welcome, mkhulu. UJesu uvuka emathuneni. Listen, that's why ngithi ngizoqhubeka nge-rapture, ngicela ningakhohlwa. UJesu nakavuka emathuneni, let me say this, angikwazi ukudlula ngashanga. We have different bodies, ne? Ngayisho before, we have a physical body, ile. This is what bengicale la. We have a physical body, bese we have a spiritual body, bese we have a theophany body, bese we have a soul, bese we have a glorified body. Listen now, uAdam, let me go back a bit, ensimini yase-Eden, umzimba wakhe beka both, nawumbamba you could feel Adam, and umzimba wakhe bokosolo bohamba udabulabhe la, uphumele la, kungabi nembobo. And that is the body you're going to get nge-rapture, after rapturing, and that's the body. Umzimba wakhe bowuthinta, bowukhona ukudabulabha imiri, aphumele ngale, mara le miri ingabi nembobo, naye angachayiseki. Ba-acta ama-movie aso, uyazi why? Ngoba bathethe lento from the Bible. That's why lithi iBhayibheli abantu bomhlaba bahlaniphe, abantu bezwe bahlaniphe ukudlula abantwana bakaNkulunkulu. So bona nabathola i-opportunity, they take it and they make use of it. So uJesu bekasenyameni. When Jesus resurrected, you could feel him, but umzimba wakhe was a tangible glorified body. Ngamabagama nomzimba loyo wakaJesu, that's why nakahlela phula isinkwa, basakhuluma, bathola lo muntu sekangekho. Umnyango bowuvaliwe, amafastera avaliwe. Ngathi ngiyabona bafakele ingidi engaka, lo munye ufaka isikhwameni ngoba kusebusuku, basaba butsotsi. Bazibuza ukuthi lo muntu uphume kanjani, ingidi sesekhona, nasisikhiya. Ah, uyilo mzimba uAdam owawulahla ensimini yase-Eden, la uPaul asithembisa wona ukuthi siyoba nawo. Are you with me? Niyangithola bazalwane? That's why lithi iBhayibheli edokotela lwenzani? Liyophela, liyaguga. Ngihlalile emkhukhwini for plus minus 24 years. Umkhukhu yazi unjani, nakubanda kuyabanda, nakushisa kuyakushisa, uyanethela. Nomzimba wakho ufana nomkhukhu nawe ndeni, uyagula, uyakhwehlela, oho oho oho, yilo mkhukhu. Nawe ndeni uphatha iloku la, ulo mkhukhu. Nawe ndeni bengiphethe inhloko lapha endlini ingishaya, ulo mkhukhu. Mara nawuwa bese wakha ini? A better house owaziyo ukuthi le ndlu ayinetheli njengalo mkhukhu. So lo mzimba lo kuJehova umkhukhu and uyakhukhuzela, and umkhukhu uyawomelela, ube brown, ube namazenke. Ngibuya kuwo umkhukhu, uba nezimbobo, uthi noma ugeza uyenze sure ukuthi akahloli kule mbobo umkhukhu. Amen. Yini bazalwane? Amen. Can you give the Lord a hand of praise? Ninami. But then nawucabanga bese uthini? "I want to go to school." And then when you want to go to school uthini? "I don't want umkhukhu now. Ngifuna indlu or ngifuna i-big house or ngifuna ukuyikhulisa." Why? You are tired of umkhukhu. That is why this body, I always say, nawuzibheka esipilini uyaguga lo mkhukhu, lo body yenzani? Iyaguga. That's why nawuzibheka, I always say, nawuzibheka uthola ukuthi izinwele bezimnyama seziqala ukuba grey. Lo mkhukhu uba amazenke ayaqala ayakhuthuzeka, nawe uyaqala uyakhuthuzeka. Now uyabheka, now you've got a headache, you've got a knee ache, you've got a body ache, you've got a bum ache, you've got an ache ache, you've got a heart ache. Why? Lo mkhukhu ushiswa ilanga, lo mkhukhu ushiswa amanzi, amanzi nelanga konke, uyaphela. Bese na usebenza uthini? "Ngifuna a better house than umkhukhu." Nalo mzimba lo uyakhala, for lo mzimba uAdam waba nawo, wathi uAdam wasibulala, ngoba lo mzimba loya bongafi, mara isono nasingena wafa mkhukhu. Amen. So uJesu wathi nakaphuma lo mzimba wakhe lo wahamba, lithi iBhayibheli nakaceda for 40 days and 40 nights eJerusalem. That's why namkhumbula uThomas, you said makholwa ngokubona. Nakavela uThomas wathi, "No, this is a ghost." He spoke this, simbonile uJesu afa. Ubani uThomas? UJesu wathi, "Thomas, you doubt me." Niyasikhumbula le story baThomas makholwa ngokubona? UJesu wasondela, wathi nakavula izandla bekunezimbobo. Wathi uThomas, "No, isipoko lesi." Wathi uJesu, "Feel me." Thomas wathatha isandla wasifaka, nakasifaka wathuka, ngoba lo muntu bekafile inyama mara kusesenezimbobo, and kulezimbobo lo muntu usathinteka. It was a glorified body. Ulo mzimba bohamba amamiri, nakuceda ukuhamba amamiri eJerusalem, bathi uJesu nimbonile. That's why naceda lana wakhuphwa ngesibhakabhaka. Amadoda nawabhekile kwavela ingilosi, wathi, "Madoda, nibhekeleni esibhakabhakeni na? Lo Jesu nimbona inyuka ngamafu, ngendlela anyuka ngawo ingendlela azobuya ngayo." Bebabheke esibhakabhakeni bamangala ukuthi lo muntu inyama uyathinteka, mara umzimba wakhe udabulapha amakari, udabulapha izindlu, umzimba uSathane angafuni ukuthi wena umbethe. I love the song that she said. Kanti nalithi iBhayibheli, "Nkosi ngimbethe," ucama ukuthi likhuluma ngani? Nalithi, "Cover me," lalela, he cover you with your blood, but once you have that body, you are eternally covered. Do you understand now? Do I make sense? Senayibona le mzimba injani? Bamangala labantu, bathi, "Kanti ubani lo?" Bamangala abantu ukuthi, "Kanti ubani lo?" UJesu wathi, Thomas nakafikile wathi wuye, "It is the body that you guys are waiting for." Amen. Can I carry on? Angabuza noma ubani la. Unomkhulu, mkhulu mdala ma una 91. Yena ngiyenda khne wami. Yeah. Nongabuza umama or ugogo la ukuthi yini desire yabo, bazokutshela into one. Bonke bazothi, "Chapala. Nangabuyela ngibe na 16 years, ngibe yi-16 futhi." Why do you think abantu ba desire kuba young? Ngoba uAdam was a young man. Mara nakungeni, you remember I told you, bengekho lento ukuthi umuntu uyaguga ensimini yase-Eden. No, uNkulunkulu uyazi ukuthi it was not in the plan of God ukuthi nasiguga bese sihamba ngezindondola. Uya understand ipoint yami? Indondola was never there. Adam was a young man. Adam was between 18 and 21. Adam was a young man, beka flexible. U-Adam, beka u-Adam, lalela, lalela ngitshela secret. U-Adam nakashona, I think it was 800 and something, if not mistaken, I'm not sure. But u-Adam nakashona, are you aware, before uNkulunkulu waqala ucounter iminyaka ka-Adam nangena isono. Amen. That's true. Which mean u-Adam waphila thousands of years before uNkulunkulu azombekela iminyaka. Which mean u-Adam was eternal. He was living an eternal life until nangena isono, isono sacounter nasicounter, umzimba waqale wagula. And nawugula uguliswa ukuthi isono siye sangena. U-Adam beka umfana oyoung onezili ebekangafi until isono nasingena nasiqala singena uNkulunkulu waqala wacounter iminyaka. Let me shock you. Lithi iBhayibheli 1,000 year, it's like a day kuNkulunkulu. Would you believe me ukuthi akekho nomuntu oyi-one ophile 24 hours before the eyes of God? Amen. I'll teach you that one day. Akekho umuntu ophile ilanga. Umuntu owaqisha ukuphila ilanga woni andona uset van Metsula gepraat. UMetsula waphila 969 years, which mean uMetsula bekashodela i-31 years ukuthi ayenze i-1000 imillennium, and kuNkulunkulu i-1000, it's a day. Ngamanye amagama bonke labantu baphile few minutes, seconds and split seconds. Akekho ophila ilanga kuNkulunkulu until today. That's why athi uDavida, "Ngifana nomhlaba, ngifana notshani obunayo nakutshintsha isizini," ngoba siphila ama-hours. Wena nawuthi hayi ushone ana 40 years, kuNkulunkulu ngayenzela ukuthi uphile mhlambe 6 or 7 seconds kose ngenza i-calculation yami. Mara akekho ophile ilanga. All of us siphile ama-minute, ama-second nama-split seconds. Amna. Shuthi uNkulunkulu akavalile ihlo lakhe ayi-one alivula wena sohambile. Angazi nengizwa bazalwane, wena soyenzeni? Sohambile. UNkulunkulu in a blink of a second nakathi and a blink oor sohambile. Adam was a young man. Then nje the reason why, lalela, lalela, I didn't know we'll go the side. Lithi iBhayibheli Adam, after he participated from the fruit from the tree of life, ngantshela msikuthini, lithi iBhayibheli acela ukudla lesithelo engafanelanga sidle, kwafika izingilosi with the flaming sword. Lithi iBhayibheli lezi ngilosi beziphethe ini? Ama-sword ayi-two. And lezi ngilosi bezenzeni? Bezigade the tree of life, impilo, isihlahla sempilo yangaphakathi. Nabazalwane, ngicela ukunitshela, nabathi lezi ngilosi bezigade isihlahla, hambe emasontweni amaningi, they will tell you the tree is a literal tree. Ngamanye amagama lezi ngilosi bezime phambi kwakaJesu ziphethe isword ukuthi osondelayo othinta uJesu uyabulawa. Ah. Did you know ukuthi esihlahleni abakhuluma ngesihlahla bakhuluma ngumuntu? Let me show you. Lithi iBhayibheli ilanga uJesu bekalambile. You know the story. Lithi na wabona i-fig tree, isihlahla samkhiwane na? Semkhiwane. When Jesus now, lalela, uzothi unfair. Lithi iBhayibheli lesihlahla semkhiwane, lithi iBhayibheli it was not the season for the tree to bring forth, to bear fruits. Bekunasi isikhathi ukuthi senzeni, sibe nani nezintshalo ne. Now lithi iBhayibheli when Jesus was passing wabona lehlahla njengalezi sigreen sinakonke. UJesu alambile. Lithi iBhayibheli nakafika waphenya lehlahla, he opened up the tree, wathola ukuthi asinama-fruits, asinazithelo. Yamlimaza lento, wasiqalekisa to the root. The next day isihlahla sawoma. Wabuza ukuthi mara Nkosi, akusiyisikhathi ukuthi sithele, mara uyasiqalekisa, ngoba wathi uJesu, "Because you have none, no man must eat from you." Saqalekiseka. Ngithi isihlahla symbolize umuntu. What does it mean? Ngamanye amagama uJehova summer, autumn, spring and winter nakafika kinawe ihlahla, sihlahla. Nakafika awuyontshela ukuthi hey Jehova, akusisizini manje, ngisarelaxa. Nakafika ufuna ukubona izemba. Niyangithola, bazalwane? Ngoba wafuna ukubona izithelo isikhathi kungasiyiso. So angafika anytime nakakulanda. Ungathi, "Enkulunkulu, yazini, bengitshela ukuthi, yazini, ngilindele 2 years, yabona, kule 2 years ngizosindiswa." Akangeni lapho. Angafika anytime akuthathe, and nakathatha ufuna ukubona izithelo. That's why nakafika kulehlahla wathi zinganazithelo, wasiqalekisa. Amen. Siyafunda la ekhaya, ne? Can you give the Lord a hand of praise? Nina man, are you with me now? Lalelani. Thank you, mommy. Stop help me. Lalelani. Le salt nayimile beyivimba u-Adam. Yazi why? U-Adam kube benganazingilosi besaceda ukwenza ini? Isono. U-Adam kube nganazingilosi bebayofika baparticipate from the tree of life engubani? EnguJesu. Ukhumbule eBhayibhelini na they speak about two trees na? It's Jesus and the devil, le nyoka leya. It's also considered as a tree. U-Adam bekaceda ukudla from the forbidden esihlahleni engafanelanga. Wathi nakaceda khona into yacala ukumudla, wagijimela kule hlahla. Wathi nakagijimela wathola izingilosi ezithi, "Wena awufuneki la, uyi-cast out." Bengitshela, kube lezi ngilosi bezingekho no-Adam wadla, yazi kusho ukuthini lokho? Abantu bebayophila esonweni kuze kube naphakade. Yes, that's why they were prevented, babavimba ukuthi bangaparticipate, ngoba bangaparticipate bayophila esonweni for eternity. And nabaphila esonweni for eternity, ngishize last week, there's only one difference between uNkulunkulu noSatan. Who can tell me what it is? Simshayeleni izandla. Amen. Yafundisa bona balalela. There's one different. UNkulunkulu can create, kodwa uSathane cannot create. He perverts what God created. That's why kube badla uSathane bekuyoba equal noNkulunkulu, which mean isihogo bengeke sebenza. But le ngilosi nayehla yathi, "Wena, lento ephakathi kwakho ayisi-right, kosele ube punish." Kanti u-Adam bakenza so waqala kulalela. Nalithi iBhayibheli kuNkulunkulu Adam bathi, "Adam, uzofa nokufa." Lalela, u-Adam waphila iminyaka eningi angakafanga. Abanye bathi iBhayibheli namanga. E-e, nakathi uJehova uzofa, you become a walking corpse. Bekayisidumbu esihambayo. UJehova nakathi uzofa nokufa, ngamanye amagama uzofa phakathi. Do you hear what I say? U-Adam ngoba waphila iminyaka, mara phakathi besekafile, ngoba lento beyingenile, akusiyinto ehambelana nosomandla. That's why lento yamhlupha. Wathi yabamba, yafika ingilosi athi, "Hayi wena, mara nayi into ebuhlungu." Cabanga, u-Adam nakathi uyaya zange bamvumele ngoba wonile. Mara lalela, le hlahla besivaliwe for 2000 years until uJesu walenga esiphambanweni. Lehlahla ebesigade izingilosi zasuka, wathi uJesu wazivula, wathi, "Nina enomileyo, izani, ngizonika ukuphumula." Wabona ngathi nangizwa, nayizwa le ensimini yase-Eden savaliwa lehlahla, abantu banikela ngakonke. UJesu asivalile ngenxa yezono, mara manje uJesu uthi, "Izani kimi enikhatheleyo." And nakathi izani, cabanga, lehlahla sivuliwe, mara abantu abafuni ukuyodla ama-fruits, mara nasivaliwe abantu bayaya. Ifana noNowa, savuleka lehlahla. UNowa bekayi-representative. Wathi uNowa asakhela umkhumbi, imvula iyeza. Lehlahla besivuliwe, nakuceda nimi lo mkhumbi kuwakha sowusebenza, bawuvala. Abantu beza sekulate, abantu bafuna ukudla sekulate. EBhayibhelini, when they speak of a tree of life, you must know they speak of Jesus. Bazalwane, bengicela ukunibuza umbuzo la. Kunamadoda akhohlakele nabafazi bakhohlakele, both sides, but I've got one question and ifuna eBhayibhelini. Why lithi iBhayibheli umfazi okhohlakele uyadla sula umlomo? Walingathi indoda ekhohlakele iyadla isuke umlomo. Why umfazi? Yazi why? Because when it come to that game, now indoda, umfazi uzokushatha endoda. Ayinizwa. Lena yigame indoda engeke iwine. That's why lithi iBhayibheli okhohlakele uyadla asula umlomo athi angenzanga nex. Ashayina abe muhle kusho iBhayibheli. Mara indoda nayenza uyibamba masinya, mara umfazi know how to change the colors. Yazi yini inkinga yokushintsha ama-colors? Bengitshele ni-secret. Chameleon, you know i-chameleon? Kwayini chameleon in Zulu? Yini unwabu ne? Unwabu ne? Ithi unwabu nakufika la ku-green khona iba green. Nakufika la kumnyama iba mnyama. Nakufika la, but the problem is one yenwabu. He's so used to change the colors. Afike everywhere la uba yellow. Ujwayele until ikhohlwe ukuthi yini ikhala yakhe. Exactly. Amen. Ah, ngoba ijwayele kuyenzani ukublenda. Now sithola ukuthi sinjalo, sipasa la, sipase la, sikhohlwe ukuthi thina sibobani ngoba sijwayele ukublenda in. Azange sisikhombise thina from the start ukuthi sipende lo mhlobo bani until nawe uzikhohlwe ngoba uyablenda, awusazazi. Amen. That's the danger. Amen. Ningangikwateli. Can you give the Lord a hand of praise? Are you with me? Do you understand what I'm trying to do here? Yeah. Let me go back kancane. Can I say something about the tree? Let me show you ukuthi uSathane was the tree. Now funda the book of Ezekiel chapter 30. I think 38. If not prior, I think 38. Lithi iBhayibheli, ngicela ningilalele. Because ningenza teaching ibhodi ngishilo. Ngicela ningilalele. Angeke niyizwe anywhere unless ngintshela, and the spoken word and the tapes will tell you. Lithi iBhayibheli nalikhuluma ngoSathane, lithi, "Oh, the morning star." Ukhumbule uJesu noSathane amagama wabo aqisha afane na awe. UJesu ubiza ukuthi the bright morning star. USathane ubiza ukuthi the morning star. Nizwile? Yeah. UJesu ubiza the bright morning star. USathane ubiza ukuthini? The morning star. Lalela thini iBhayibheli. Lalela in Ezekiel. Lithi iBhayibheli alikhuluma ngoSathane, "Oh morning star, you that has been in Eden, you were the tree in the garden." Uthi boyile? Ihlahla kuphi? Ngamanye amagama uthi uJesu la, wena boyihlahla ensimini yase-Eden. Bengitshele ni-secret engizonishiya nayo. Lehlahla besihle ukudlulisa u-Adam noJesu Kristu. Amana ningizwa. Aningizwa. Ngithi mina, did you know ukuthi facially speaking, uSathane is more beautiful and handsome than Jesus Christ? Amen. Lalela thini iBhayibheli. Lithi iBhayibheli lehlahla ekunguLucifer was so beautiful and so attractive and so handsome. Lalelani. And nasensimini yase-Eden, that's why u-Eve washiya u-Adam, washiya noNkulunkulu, waya kule hlahla. Ngoba le hlahla was more handsome compared to indoda yakhe. Amina ningizwe. Now ufunda the book of Isaiah chapter 54, lithi iBhayibheli uNkulunkulu akunabuhle that we can desire. UJesu nobamshaya wapotoka. Are you aware of that? Waba mabokoboko. That's why lithi iBhayibheli nawumbheka akunabuhle okubonayo nakalengesiphambanweni. Mara nalifika kuSathane lithi iBhayibheli, "For thou art perfect in beauty. For you are perfect in beauty." Ngamamagama there's no one that was beautiful like you. Now, kuyenzekeni ngale hlahla? Ne? Bengicede ngale hlahla. Nasimile le hlahla, u-Eve wajumpa u-Adam. Nakajumpa u-Adam, wajumpa uNkulunkulu, wajumpela the serpent. Lalelani, lalelani, lalelani. Are you aware ukuthi the beauty of the devil was so beautiful that it disturbed the angels in heaven? Yes. Usathane was gifted in singing and in beauty. Are you aware akuna creation emhlabeni ebeyenhle njengoLucifer? That's why nakayehla ungena phakathi kwale nyoka. UEve, lalelani, abafazi bakhothiswa yini? Yizindlela. That's why le nyoka nayifika ku-Eve yamenzani? Yamhlebela, walalela. Wathi ubheka this handsome tall, ngoba the serpent was tall like a giant. Nakathi yambheka wamkhompera no-Adam, wathi Adam alikho libonayo edlalayo, utall, uhandsome, umile man, uyathandeka. That's why u-Eve wathi othi ngizwe le nto anayo ngoba i-different from ku-Adam. Amen. Kunabantwana, you know what I mean? Amen. And wazi ukuthi le gift uSathane bekanayo bengavalekanga, bengagqoki underwear, beyibonakala sobala. So wathi yambheka, wabheka no-Adam, wathi Adam uyenza kancane, wangena la. Kanti nakangena bekangazi ukuthi usayina i-death warrant yokuhlaba. Baningi abafazi bathi lo bhuti ama-fruits wakhe mahle ukudlula walo, ukushiye nama-fruits amahle anyamalala, ngoba azi ukuthi la ngihamba khona bayangibabaza ukuthi ngigifted, mara naka-gifted uyadludla ya. That's why le nyoka nayithi umthinta uyidla lena isono siso nawusidla awusiboni, mara nawusuka kuso bese uyaqala uyasola ngoba lobunguni bese kuyavuleka. Amen. Do you hear what I say? And yazi ukuganga kuyindlela abantu nabaganga bayakhumulisana, le ndoda ikhumulisa umfazi, umfazi ukhumulisa indoda, mara nabaqeda noma yini uyancinana, omunye azigqokele. Amen, amen, amen. Ngingizwa nginamanga nangizothi ngizama ukuthini? Naba-actor lobuye nawe ujahile khumula nalo ilast yakhuphuka, nabaqeda nomunye awuyazi naye noba akasenandaba ngoba why? Sekusobala. Do you hear what I say? Nayithola lento? That's why u-Eve waye ku-Adam wacommita i-adultery. Nayizwa bazalwane? Wacommita ini? Abantu abayithuwe bayenze i-adultery lapho. U-Eve wayenze i-adultery against indoda yakhe. Inyoka yenze i-adultery against umfazi wayo. Wathi nakayenca u-Adam ayencela loo nakayenza i-adultery. Lalela, ngiyakutshele, ayikho dangerous into njenge-adultery. I-adultery iworse ukudlulisisa i-fornication. Can I mention it again? I-adultery iworse ukudlula ini? Yini i-adultery? Abantu ebashadile ebaganga ngaphandle. Ngiyaphinda bekutshele, i-fornication angithi right, mara ama-consequences we-adultery aworse ukudlulisisa i-fornication. I-fornication abantu ebangashadanga ebalala nayo, but i-adultery abantu ebashadile ebalala ngaphandle, ebaba nomakhwapheni or bayotaster. That is why i-adultery uNkulunkulu qobo lwakhe uzokushayela ukuthi labantu bane-covenant, wena wangena. Amina, ningizwa ngicela ukusho lokho. Yazi indaba yami le ngizoyiqhubekisa lala, bengitsheleni i-secret, ngilaleleni. Izulu, ngicela ukuthi, can I have few minutes? So few minutes. Izulu, umhlaba, I mean izulu la separatwa yi-adultery. Ngizokutshela ukuthi kanjani. Omunye ototsha para wo uthi ukhumbule lana sifundiswe Japara yini na-adultery. Nginitshelile la kune-covenant khona bese umuntu uyangena ne. Ngiyakutshela i-secret why ngithi izulu, heaven was separated by adultery, and I'm going to prove it to you. By what? Adultery. UNkulunkulu wathi nakanika imigomo, when God gave the regulation, the laws and everything to the angels, he preached to them the pure word, the pure. USathane nakangena ashumayela izingilosi because he fell down with the two-third. Ngamamagama uSathane fell with more angels. He left a few and he fall with many. Angazi nengisho. USathane washiya uNkulunkulu ngengilosi ezingcosana, nisho njalo ne? Ngcosana, am I right ne? Washisa ingilosi ezingcosana, wawa with millions and millions with them. UNkulunkulu wahlala nengcosana. Kuyatshela. Nakufika la elimini, uSathane, in-Afrikaans hulle sê hy was glad. Nakufike ngesiZulu bathi umlomo omnandi, abantu abafane bashelayo ebamosha banomlomo omnandi ne. USathane bekanomlomo omnandi ukudlulisisa uNkulunkulu. USathane bekathi uNkulunkulu aqeda ukushumayela ayekele uSathane. USathane nakashumayela yena bekabashumayela mama, mara bekatwista izwi. So nakatwista izwi labantu mani bakilikideka, lezi ngilozi zam-understanda more ukudlulisisa umholi wabo. Athi uHlengiwe ziyamazi umholi wabo, huye ozulusayo. Lalela, uNkulunkulu bekathi nakahleli ehlalweni, uSathane nakangena phakathi kwabo bekatwista izwi. That is why umfundisi nakashumela kupulpit, nakatwista izwi lakaNkulunkulu, lezwi nalifika ebantwini alisese-pure, liba adulterous. Ngamamagama, umfundisi nakatshintsha iscripture uyaphinga kupulpit. Mina ningisho uSathane watshintsha iscripture kupulpit. That means uSathane waphinga kupulpit ngoba he gave the angels a word that was not clean, it was adulterate, ngoba izwi lakaJehova must be pure, must be unadulterate, it must be non-touched, kosulinikele njengoba linjalo. But uSathane, he preached a lie in heaven. It was the adulterate word. So uSathane waqala nge-adultery ezulwini. UJehova nakafika kuzingilosi wathola izingilosi i-attitude itshintshile, bacabanga ngenye indlela, bayabhodla, abalaleli, abakhuzeki. Wathi ukhona ofake enye imbewu emuva kwami. Ah, yeyi neyizwa uNkulunkulu wathi uyafika ubheka lezi ngilosi, wazibona ukuthi musi lezi akusini kuphela oyenza i-penetration spiritual, noSathane upenetrate ngelakhe izwi. Uyakuthola, watshintsha lezi ngilosi, zaqale zaba ne-attitude ifana nani? Ifana nasendlini akunomama noma kunobaba, bese kuba nobhuti or nosisi ofaka laba abancane i-poison. Lo mama noma lo baba uzoyidobha ukuthi labantwana abayenzi ngendlela engibafundise ngayo, kanti ukhona ongene in between wafaka imbewu, seyaqala iyareflecta. Sathane kwenza kanjalo. Adultery iqala kuphi? Ani ngizwe, adultery iqala kuphi? Labantu nakaqeda kuba ne-adultery wayehla uSathane. Lalela, lalela, nakayehla wangena ensimini yase-Edeni phakathi kwenyoka. Nakangena phakathi kwenyoka, the adulterate spirit asiqala ezulwini, because heaven was separated because of an adulterous spirit, ngomoya wokuphinga. Wathi nakangena, lento eyenza izulu lahlukana in two, wayisplita, wayiletha ensimini yase-Eden phakathi ko-Adam no-Eve. Lento wayenza, wakhomitha futhi i-adultery ku-Eve against u-Adam. Hayi goodness, mara nayizwa le ndaba, bazalwane, nayizwa le ndaba, i-deep le nto ne. Bengintshele isecret eningayazi. Ukuphinga kwendoda eshadile noma umfazi oshadile nomfana akusiwesi ukudlulisisa ukuphinga ngezwi, ngoba nangiyophinga nentombazana, sithi ngiyolala nomama oshadile mina nguJapan, ku-wrong. Mara umfundisi nakame kupulpit atwist izwi one, that's what ithi iBhayibheli, "You shall not add nor shall you twist." Naka-adda noma twista, yazi okubuhlungu yini? Nakaphinga esontweni nani 20 000, uphinga nabantu eba-20 000 at once. Ayifani gogo ukuthi uyolala nomama oshadile ngiphinge naye, that is one on one. But nangishumayela, it's not one on one, it's one on many. Nangithola, that's why ukuphinga kwezwi, it's more dangerous than mina ngiyolala nomfazi oshadile, ngoba nangilala nomfazi oshadile ngiphinga against the husband, but nangithatha izwi lakaNkulunkulu ngilitwista for personal gains, ngiphinga against uNkulunkulu and the whole congregation. Labantu nabaphuma lapha esontweni bonke sebanomoya wokuphinga. You understand? Umuntu uphuma esontweni, but nakahamba akazi ukuthi le spirit sesingene phakathi esifaka ubani? Umfundisi. That's why abafundisi nangithi kini ngithandaziseleni, ngibalekela le nto leyo. Mina ngifaka umoya kaJapani, ngifaka into zami, kanti azikho la. Uyamthola, Sara? That's the thing. That's why ukuphinga okuyingozi ukudlula konke kwezwi lakhe. That's why God say you shall not add and you shall not inject. Athi o-addayo, he will take his life from the Lamb's book of life and put you in hell. And oyenzani? Othathayo futhi, uNkulunkulu naye uzokhipha. O-addayo uyofaka ugula lama-plagues kuwe. I-danger abafundisi bangayazi, baphinga spiritually every Sunday behind the pulpit. Amen. That's why heaven was separated. Izulu ladife lasplitwa umoya wokuphinga. Yini ukuphinga? It's when there's a covenant and you come in and bengifundise something into yokuphinga. Nangiyoshada, ngibe nomfazi mina Chapala, bese ngiyahamba ngiyolala nomuntu oshadile, engitshele ne-secret. Uyazi, nangiye uNkulunkulu ngiyoxolisa, ngeke angiqolele. Zontshela ukuthi uzoyenza. No, uNkulunkulu angeke athi, "Japala, uxolisile, ngiyakuxolela." Nento one kosele ngiyenze bese uzokuxolela. Uzothi, "Lalela wena, nawushada le ntombazana nayenza i-covenant phambi kwabantu ukuthi ngiyakuthatha, I do." So wena na uyophinga, awuphinganga against mina, uphinge against le ntombazana. So which means before mina ngikuxolela, hamba kulo muntu uyoxolisa, bese lo muntu nakakuxolela bese uza kimi, ngoba mina nawuza kimi angeke uma ngishaya umuntu ngempama ngumthuke bese ithi, "Unkulunkulu ngixolela." E-e, kosele ngiye kulo muntu ngiziyehlise, ngithi, "Bafo, dadewethu, ngiyenzekaphi, ngixolele." Nakangiqolele bese sithi, "Unkulunkulu, ngibuya kuye ungithethelele, sengiza kuwe baba." Nokuphinga kunjalo. Angikwazi ukuphinga ngibaleke ngisontweni ngithi, "Unkulunkulu, ngenza into so, ngiyaxolisa, angisayophinga." Le nto isamile. Kosele uye kulo muntu uthi, "Ngiyaqolisa," bese lo muntu oya kuye kosele uqolise kumkakho, ngoba ubetraye umkakho. Nawuphinga ubetraya ipartner. Nangizwa, bazalwane? Aliyena amen, yengathi yashaya. Ah, ashayela uNkulunkulu izandla. Mina nangithola ipoint yami, seniyabona ayifani ne-fornication. I-fornication, ujabhala kashadanga, ulala nentombazane, it's still wrong, but i-fornication akuna-covenant eyenziwe between mina naye noNkulunkulu, because abantu abashada, God become the third person and get involved. Lalelanga, ngizoyisho le nto, niyayazi, mara ngifuna ukuyisho. That's why, please, ngicela ningi-understande, ngivala ngala magama. Na uyenza into ungazi, uNkulunkulu uyakuqolela. Uyenzani ungazi? Mara manje bazalwane, uJapar unifundisile lo mnyamana ukuthi la kuso, la kuso. Ngicela ningilalele. Na usemhlabeni, or asithi uyi-Christian, soyazi ngisho manje uyi-Christian lena, ngisho kuwonke ubrother ongashadanga nosister ongashadanga, ngicela nibe careful. UNkulunkulu is the only creator ongadlali ngamagama. Ongayenzeni? Yabona, namhlanje ngiyanitshela, nangabe kunomunye ubrother abona usister, athembisa usisi, athi, "Ngicela ukukushada," lento is essential. The moment lo sisi athi, "Bhuti, ngiyakuvuma ukuthi ungishade," by right kuNkulunkulu labantu sebashadile. Cela ningilalele very careful. Abantu abashadi the day bafaka irogo elimhlophe. Nabafika irogo elimhlophe, it's a confirmation ukuthi lento esivumelene nayo in secret iyamaterial, iyovela, seyiba sobala. Now uzama ukuthini? Ngifuna ukutshela bo-brother le nto ukuthi uthembise lo mshado uyenqe, uthembise lo mshado uyenqe. KuNkulunkulu na ushada lo uthembise six yabo, kuNkulunkulu lo mshado loyo akawu-recognize, urecognize ipromise yokuqala. Amana ningizwa mani? Ngamanye amagama, wena uthembise six yabo and uNkulunkulu lo nawushada, uNkulunkulu akushada kubelethele, ngithi nasowazi and sowazi kuNkulunkulu labantwana by right bazalela ephingweni. Sengintshela the gospel truth, amen. Now lalela, akusho ukuthi abantwana bayosinda, no, mara wena lo mfo oyenza ama-promise, nawufika kuNkulunkulu uthola lo muntu omthembisile namagama wakho ayo echo kwabona nawumemeza ngombhobho. Nangithi Jabbar, uthi Jabbar, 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 Jabbar. Uzothi nawuvela kuJehova uthi usisi, "Baby, I will marry you." Nawuvela uhlangana naye uzova, "Baby, baby, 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 I will marry you." Ah! Bakubuza ukuthi ubani loya, bese uyazibona kukhemera uthi yini loya amile, athi wena wangithembisa. Hayi, ngazongizwa, nangizwa bazalwane, nangizwa bazalwane. Now that's why abantu nabahlangane le-two nabavumelene, lithi iBhayibheli kuhlangene abantu abayi-two, akungekho umuntu ongena phakathi aphule. So the day nifaka irogo, loyo mshado uba confirm. Uba njani? Uba confirm. Uyathola malume lo mshado awu lalelani, nayinto futhi engizoyisho lena bengithi ngizofundisa ngayo ivela manje, singayisho. Ngizonitshela something deep la, cela ningilalele. Ngizonitshela something ngisazofundisa ngayo lento, cela ningilalele. Kuzobonakala ngathi uNkulunkulu uyakhetha la, but it's the truth. Ngifuna ukukhomba the power of the male, amandla endoda. Under no circumstance, unless ubaba ashonile, ngize ngizoshumayela ngale nto, mara singentshela manje. Under no circumstance umntana entombazana ashade ubabakhe asaphila angamnikanga ama-blessing. Ngizwile? Unless ubaba nakayenzeni. Lalela, lalela, lalela. Noma batula ubaba usemantwapankwaleshi, mlande. Noma batula ubaba yisidakwa or lo baba yi-womanizer, mlande ubabakho. You must, ngoba why? Umfana, ngizonishoka, do you know ukuthi umfana, when it comes to marriage, akusuye ama-blessings alinga kuye kangaka than the girl. It is the girl that must be blessed with blessings before rather than the boy. Ah, ngamanye amagama, intombazana nayiphuma endlini kubalulekile ukuthi lo baba babe lapho bablesse, ngoba nabangamblessi aphuma kuyoba yi-danger kusasa, ngoba uNkulunkulu nakayivuma, he must see that's why ngishumayelelazi u-Isaac nakablessa uJakobe bekangasaboni, lo mama bekabona mara ungaboni, mara still uNkulunkulu wavuma ukuthi u-Isaac ambeke izandla, ngoba impilo iphuma endodeni. But that was something else, ngoba bona bebangashadi, bebayenzani lapho? Bekuma-blessings wempilo, mara wokushada nakanjani nakufika ekushadeni lo mfana nentombazana cannot compare them each other, which mean nakomixta lo mfana kubaba, it is not much or worse than the ntombazana. Ningavumi anyone ozoshada la, your father must be there. Nangabe uzwana uqabene, siyenza sure ubuild the relationship from today. And then number two, akusumama oisho ama-blessings, ubaba. In the history of the Jews. Akusi umama bekabablessa, bebablessa ubaba. NamaJuda namhlanje kuyenzeke njalo, but namhlanje sithatha labo baba sibabeke one side, sithi isidwedwe sento le si-isho ama-blessing. Ukukhohlakala lokho. Amen. Yini lokho? That nangabe bayaphila bobaba babo, mababe lapho. That's why ku-Israel nawubheka ilineage yonke, abobaba who bless the daughters, bless the sons, athi, "Come here," because they understand umfana nakakhula babiza icommunity. Lo baba etshela icommunity ka-Israel athi, "Namhlanje nangekho lo mfana wami nakasayina, it is as good ukuthi kusayine mina, i-signature yakhe it's equal to me." Abakenzi entombazaneni, bakenza kulo mfana, ngoba lo mfana ukhulisa isibongo. Abafazi babulala isibongo. Yeah, wathi hawu, yezwa, wathi hawu. Ah, give the Lord a praise. Amen. Endlini nakunamantombazana, asithi kaJapari bekunamantombazana kuphela, isibongo sikaJapari besiyofa, ngoba omunye uba uSibiya, omunye uMahlangu, omunye uMashiyane, omunye waka-Jacobs, omunye waka-Elerins, yabona? Bakhulisa amantombazana, akhulisa isibongo seminye imizi, mara wala ekhaya abulala isibongo. Ihlala rough, mara iqiniso, Brother Goodman. Umfana wakho, Brother Goodman, uyasiyandisa isibongo. That's why, hayi ukuthi amantombazana abathanda, that's why abobaba bethi nakuzala amantombazana ngathi bashwabane ebusweni. Hayi ukuthi ababathandi, bafuna ukwazi. That's why abobaba nabazala abafana, noma bangafa banandaba, bayazi isibongo senzani, baqhubeka. That's why noma umfana unganantombazana bayawara, ngoba bafuna isibongo sinjani, siqhubeke. Bathi, "Awujapara simbona nomahlekisana na." Bacabanga imbewu ukuthi na ungafa noma kunini, bese wena awuyandisi isibongo. Amen. Ori namanga bomama, niyayibona le ndaba? Please, I will say this with respect. Ngiyazi lena amaningi la sinama-culture namasiko, but ngizokhuluma njenge-Christian. Ngizokhuluma njengani, bazalwane? Ngikhuluma nabazalwane. Ningangishaya bomama, bogogo, bomkhulu, ningangishaya, ngizodala ibhusumane liqalileke. Amen. Uyahleka umama la, umama. Lalelani lena ngizoyivala ngayo. Angeke nivume nami, ngiyazi, mara ngilanda ngesikholwa ngani. Na ngiyafika lo baba uyaganga, ugangela umntanakho, isisu singaka. Niyobika nithi inja yeni idla amaqanda wethu, nisho njalo, ngisho baletha la maqanda. Lalelani, lo mntana yazala nge-enga yale ntombazana. Sithi umntana wakaJafari and asithi le ntombazana wakaSibiya. Ngekho ngisho Sibiya la, yeah. Le ntombazana ta losumkhomba kahle nefamily uzohlawula, athi umntana mbize ngoSibiya nomfana. Lo mfana uyaya esikolweni, isibongo uyabhalisa uSibiya, uyakhula lo mfana. Sekamdala uba nenkinga, ufuna isibongo sakhe. Engakafaka baba nomama iyenza ukuthi im-affect kuba kaqelanga ukuba lapho. Why unganiki lo mntwana? Yazi ukuhlawula, ngiya-understand, umoshile maye, ngoba sibhekele kusukubonayo or i-greed or imali, sigijimela ukuhlawula, kanti umntwana uyalimala. Angazi nangizwa phela lo mntwana zange hlanganani izongenza e-e uthi zena wabona sekhanya ilanga, nina nihlengene ngendlela enihlengene ngayo, mara lo mntwana ma seniyalwa, senimfaka phakathi, nimenza inkinga. Why lo mntwana noma ujapara agangile makabe nesibongo sakhe? Mada uzositshintsha lelanga abhadalile lo mntwana nakakhulu, uthi musumama uselfish la yimo, bese nakakhula nakajika aya kufamily yakho uba nenkinga, mara wena zange ufune, wathi abangakuhlawulani, ma ngifuna isibongo sami. Nakasothatha ipasi kakomshinari sokuyinkinga. Mali mntwana koselancenge ayenza umatric, koselancenge isibongo. No, we are Christian, ku-wrong. Bona kose bazibuza ukuthi kuba zange sihlangane bengesibe nale nkinga, so asumnike isibongo. Mina nawe sobonana, mara ngibe fair, makabe nesibongo sakhe. Shuthi which mean naninza njalo naye nakahamba umfana ayogangisa, uyomtshela ukuthi uzolimala, ngoba nangale bomtshela ukuthi lo mntana lo akusiwa kaJapan, wakaSibiya nangale, bese ufuna ukula, bese nabona lento enayenza kimi iwele emntwaneni wami manje. It's important to give a child isibongo sabo baba. Kodwa nyazi, yazi lezi ezimali nizozibona, lo mntwana impilo yakhe. Amen. Nike, ngoba every time nawumbona unenobabakhe uyakwata, nawubona yena ubona lo baba, ufuna ukulwa naye. Nika lo mntwana isibongo sakhe, uzokurespecta, athi baba, mama, sicabanini, nicabanini nobaba, mara ngibonga ukuthi isibongo sami. Ngilalela, lalela, noma ungamnika isibongo sakabani, nomntwana nakajabala legazi lizokhuluma ukuthi wena wakaJabari, and ngendlela bakaJabari baziphatha ngayo kuzomanifesta. Ngicela ukuyenza into yokugcina, ngicela ukunitshela into yokugcina, le yokugcina, ngiyavala. Then ngitsheleni yini i-danger. Sengintshela nonke yini i-danger yokulala around. Ngizonitshela i-secret. Uthola ukuthi ngilala around ne ngintombazana, vele umntwana, cela nilalele, lo mntwana nakavela uyamangala ukuthi lo mntwana lo la ekhaya akekho umuntu o-acta njengaye, nangale man akekho lo mntwana lo. Attitude ngathi unobulwane, kunento ongayi-understand. Umfana nentombazana nabalalana, ama-DNA ahlala phakathi kwenu. Did you know that? Nangilala nentombazana manje, ama-DNA wami aba-attach, ahlala kuye lo sisi, and thola ukuthi uJapari umuntu okhonza uSathane. Nakuhlala ama-DNA, lo sisi athola ubhuti amshade, uma ngale nakuzala umntwana u-acta njanjani, kanti le spirit besuka uJapari sihleli si-affecta lo mntwana wakhe ozozala. Amana nangazi nangizwa nangizwa, ngiphinde lento ngathi ngiyaphinda. Nangu uJapari ulala nalusisi, ulala naye, ulala naye, mara ekugcineni uyamyekela. Ama-DNA ahlala isikhathi, lo sisi athola ubhuti amshado, kanti uJapari umuntu mhlambe bekaloya, thakade, abulala. Lo bhuti bayakhonza ekhaya kibo, bayenzani? Bayakhonza. Athi, "Oh, ngiphumile kulo Japari ebaloyayo yonke into," mara ukhohliwe ukuthi ama-DNA wami ahleli phakathi kwakhe. Lo mntwana nakazalwa walapha mhlambe wakasibiya, nakazalwa bamangale lo mntwana wakasibiya, mara lo mntwana u-acta njengabantu bakaJapari. Hayi ukuthi umntwana wakaJapari, uJapari ushiya ama-DNA anemoya, so lo mntwana nakakhula uba affected, u-acta njengabantu bakaJapari, ngoba uthole ama-DNA abuya kubani? KuJapari. Yi-danger engingayiboni nanilala around. Sasa nilala la, sasa uJames, uPeter, uJohn, uSporo, uJapari, kuhlala ama-DNA, bese le moya nayikhombana suppressa lo mntwana. Uma ngalo mntwana akafuni ukuva next ngoNkulunkulu lo mntwana, ngoba lababheka eJapan, abuJapan bebangakhonzi boguluva, abafuni next, akunamfundisi. Lo mntwana ube attached kule moya. And wazi ukuthi by right nasikhuluma ni-understand ukuthi umuntu ovithikayo umuntu wesifazane, ayindoda. That's why indoda ayigugi, indoda ayiguga. A man is always a man, mara umfazi okhula masinya, aguge masinya, avithike masinya. That's why uthola amadoda amakhulu ashada abantwana bayanga. Hhayi ukuthi ba-abusive, bayazi in 3 years time, 5 years time, lo mntwana samntu uyobonakala ngathi imdala naye, abuye futhi abonela ngathi ugogo nangomdala. Why? Yi-nature yawo. And naw uyintombazana and always abafana bakulala bakuda, uyamoshakala, lama-DNA ayahlangana, you become corrupt. I understand nangana. Amen. Amen. I want to show you. Uthi why did iBhayibheli seven abafazi azogrepha indoda eyi-one? Why does the Bible say that? Yazi bathini sisinda? Bathi, lalela bhuti, ungasebenzi, sokuthengela ikari, sokuthengela ukudla, sokugqokisa, sokunika imali. Imali esiholayo sikunike na-50%, sikwakhele nendlu. Ufuna ukwehlala ku-beach, sokuyenzela. Bathi sicela nithi into eyi-one, sibizwe ngegama lakho. Sebhayibhelini, the book of Isaiah chapter 4, seven yabafazi bowulwela indoda eyi-one. Uzokusho, that's why ngantshela ngathi akunaspecies emhlabeni esithanda isex njengomuntu wesifazane. Umuntu wesifazane angatholi isex nakwesikhathi ngathi endloka ayithathi kahle. Why nengqondo? I'll tell you why. Because of Genesis chapter 3 verse 16. UNkulunkulu nakakhuluma uthi, uNkulunkulu wathi, uNkulunkulu nakakhuluma ku-Eve malume, wathi ngenxa yaloko kuyenzelile indoda kuyoba i-desire yawo. That's why endlini ngaba nembobo engaka, kuzophuma ngale mbobo esikhiya, athole net lento, abuye. Ungamshaya ngensimbi, ngesambogwa, abe nezindumba, uyobuyela ngoba le nto uyayifuna. Uyomela njengoba, that's why lithi iBhayibheli uyarasula noma ungamshaya izinsimbi. That's why umfazi angathasta angeke usamenze next. Uyithestile, ayilandeli yena, yena uyayilandela noma ngathi efosman ngezinyawo ngiyaya until athole le nto. That's why angathasta ka-one uba damage. Uma ngale nakahleli kuduma lento, kuduma lento. That's why lithi iBhayibheli seven azobafazi azobamba qeda. Hayi manje, si-seven noma singabiza ngegama lakho noma kusasa uyolala leyo lalele, akusenandaba as long udlulile la kiyo. Wathi uNkulunkulu ku-Eve, ngenxa yaloko i-desire yakho kuyoba indoda yakho. That's why umfazi angaba nemali, angaba nekara, angaba nakonke, mara i-sex uyayifuna. Amen. Uzoqama umuntu loyiwa kaloyanga yi-nature. That's why intombazana nasese-virgin noma ingaba na-40 years umthethisa uyakhala ngathi umntwana, mara once angathasta. That's why lithi iBhayibheli wathi ku-Eve, lelanga uthasta uyovuleka amehlo. U-Eve nakavula izinyawo namehlo wavuleka, uzwile, uthastile kumnandi, akasabuyeli kumuva. That's why lithi iBhayibheli u-Adam bekalele, mara nakavuka wavuka forever, azange aswelana ngoba uyizwile ukuthi injani leyo. Ucama ukuthi ujapara ngayizwa kusasa uzolala, ngeke ngiphinde ngilale, ngizoyigijimisa ngoba why? Ngisuke nginyenzeni, ngizwile. Can we give the Lord a hand of praise? Amen, amen bazalwane. That's why ungayenza zonke izinto, uNkulunkulu wathi, "Adamu, ungathinta zonke izithelo, ungayi ngaphakathi nendawo." Ngantshela mina bhe uNkulunkulu mkhunjani. Sengivala kamareka. UNkulunkulu nakayenza umhlaba uyenza isenta kuphi? Ensimini akuphi? Yase-Eden. uNkulunkulu nakayenza umfazi nendoda ensimini yase-Eden kwaqala impilo. Nakayenza umfana nezoda la phakathi impilo icala la, ngoba insimi yase-Eden beyiphakathi nomfazi nendoda, impilo icala la. So insimi yase-Eden emfazini nasendodeni yile, in the midst of your body is life. Ah. That's why uNkulunkulu nakacreate umhlaba wathatha iGibhithe. Insimi yase-Eden beyiseGibhithe, and iGibhithe, the Garden of Eden was in Egypt, and Egypt is in the center of the world, and Egypt ila umhlaba into zicala khona. And that's why phakathi kwabantu, mina nawe, yonke into, impilo icala la. That's why wathi ungathinta konke mara lapha phakathi, ngoba la umntwana uyacreate yonke le nto yenzeka la. That's why nakathastile, hayi ngeke asawulala. Umtshela ulala, uzothi uzomhlolela ngoba angathasta sekamdala. That's why mfana wesifazane angahlonipha noma kanjani, mara angathasta nakakhuluma nomuntu omdala ukhuluma ngathi ukhuluma nentanga yakhe, ngoba umtshela indirect ukuthi le nto ubaba kunika yona nami ngiyayazi. I-attitude yamanifestayo. That's why umfazi angaba ne-sex angakashadanga i-respect iyaphuma, ngoba phela ukhumule bangalala nawo sowumfazi, so yini noma ukhuluma usasabi, ngoba le nto bokuyimfihlakalo yakho futhi wena soyazi ngoba usesenyula, uyazi akekho into abangakufihlelayo. That's why uNkulunkulu wathi, "If ngelanga uyodla uzofa." Ebadlile uNkulunkulu uyaxolisa, ebangadlanga ngencela lindani isikhathi esiright, ngoba lento ikenza ukuthi ulove esontweni ukuthi ngizobabona ngisawudla isithelo. That's how dangerous this thing is. Can we close our eyes and bow our heads? Amen. Sengiyakhuleka. Shalom, peace, shalom, amen, hallelujah.